Ini nasional calon ini koleksi tabu buka kerapaya sembuh Indonesia hari ini meeting orang nanti berubah seng main agenda tamu bisa yeos tuh belah Jadi di prasarok ni je sebuk bodol tongbai mani agi kai juda ngai tongbai kya kai tabuk joto no khanang la ye bubagra bai baksa bubagra ni thaniwo bubagra no subanai ni bubagra ni bodol phaini ni tabuk kaisa bodol khlai lai khaba kai tabuk je tripura hawo jeta tiprasarok ni je sebuk bodol tongmani joto no sabai bai tabuk kaisa katal form khanin thangi tongo Kai abu bubagra no buko khainai disa khanya bufuru bo khlainai tai bufuru committee khanai abu bo saklainai tabi yago joto ya phari rebai kha mungke sosong jaka bumung abu bubagra jedino saklayana adino no ngana abu tamong nai ya bubagram saklai rawan tini jas ngosimi khai tini joto no sengkasa malai jai mung kata abo joto bodol rok no agi ke juda bodol tongmai mani kabang ma bodol tongmane a bodol joto subai bai tini seng kereng saklai bubagra bai khlai jeng kurung patunga malai jai tai kubuni party ni bodo hakyaro kubuni party bole jeng party to phaya oro sebuk simi phayo oino sebuk to oino ngo jaga bo tongo oino sebuk bolte ang sakable tiprasarong ni khai tabuk sebuk bodol tai kerikha jeng tabuk je regional je tamnai employee group je tongmani oborok joto subai bai tabuk kereng sang laikha ka bumung rok bubagrano saklayan abo tamong nai ingya bo je pro committee saklayana jengno saklai rawana apu musai manai tabuk khai musai mangraya tabuk oke hamusha